Bachai ni ri o swkango submani. Tini khe naphani phaikhe rigina. Duita rigina bono. Ei aro ganti nogo. Miya thangwi mani ri rok sui rwbaikha. Leng sukha. Current bo kwrwi chini para le. Watwi kisa wakheno current kwrwi. Buini para le joto tongbaio. Ang ayang nogo mobile charge full khe ri tuphaisi chobo rokha. Ani camera stand sok paikha. Parcel tabuk phaidorok. Rang kwrwi thumwi ma rohor jajao khota. Aswk tikhlai muchung mata. Tamjani rok ang kun saimaya ma thepa dam rwng jaya. Lok bwla sla, ahadi yo suja. Tabuk khe thepai tongo gadung iko. Bo thepai tong sok si tong, ang twi tukui phaigana. Thepa sok gadi ang tukui phaigana. A few moments later. Thepai ready khe toni rwkha iko gadung. Current se kwrwi abse. Current tongkha khe tabuk mo sorainai. Rima khamta light rok, tabuk se chwngya mo. Current kwrwini bagwi. Bo light bari rijaknai rong twi nang. Berai tongna phailai tiro bro. Surang. Surang yathek naithokmani o mayo. Tamjani phulwi phaikha. Tam, tam abo yathego tam nangjak aswkni ne. Ha. Ha, bo jaga ha thwi phaikha na. Chini nogo da? O bai, chini nokno se dus beri risu. Chini nogo hamang da tamo. Hamang, kola sa ha se kwrwi bwla se chini nogo ba. Miya, manja hai le phai maya, amo thoma na amo da. Oh, tamni saka buji diya. Manja ni narwng nogo le phai mala. Bufru. Ta guri da bo, guri rwmaya ne da. Ta hamari mwkhang nukjak liya sele, korbung borok. Mwkhang nukjak de bo, i aisa huitu lai kini bin ban log logi. Nin pi chek lang ba, nin pi chikon sa tam khai tong hukamo. Pi bai, pi chakalang bai gan tami mwsai tong yo, rong thungwi. Hai da, borok mwsai tong lai rong thungwi. Khe nang nai? Borok sitra. Borok sitra. Hwnkhe nang nai phaikhe bongno. Bahai khe mwsalai, do phunukgari kisa bong mwsamani. Ma, bini pi cheklang bai, bini pi chikon sa khe se mwsabo. Thwikha. Hai khe mwsalai tonglai borok rong thungwi. Tongthokjagwi da? Tai sab tongsa borok bai? Pi chakalang bai, pi chakalang. Dada budung. Oh, ni da budung bo tongo. Ni ama khe kwrwi. Ni ama khe mwsa. Ni na ma hai khe mwsa. Mwsanai da? Ang mwsanai da? Ade ke mwsanai da? Da ko ka ta manang tabo. Mwsari da. The next day. Ongkhorlaina ma naijak phasing haino hai. Nok santi ma tongya chwng. Tini khai bazar bar siniya, hwnkhe kumui song fridge paina hwno, borok bo kisa nairok pai di hinwi sao. Chini ani bwsaino ta hwnkhe ani nokni dara ni bwsajwk bo lumui tongo, phaidi hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi bo ang bo thangna nango, hwnkhe tei masa bai, tei masa bai ni bo chwrai lumui tongo, doctor phunuknani phaidi hinwi sao, khe ba tinjon tinjon khobor rijak, hwnkhe ek logi no bazar o ma malai bai sinai ta chwng, hwnkhe aboni bagwi thanai tongo, tabuk watwi bo kisa kisa wa hinwi satung tungwi rijak, thanani tabuk tata. Thalainani ongkhorlai khe iko gadung khe scooty karina nai tongo ta. A few moments later. Hospital o sokphaikha chwng, ani dara ni bwsajwk bo naijaknani phaijak hospital o, hwnkhe bo bai malaina hinwi phaikha ta. Hospital o phaima se sida watwi wai rwsukha. Ho ho. Yang khe borok kwbangma. Yang borok kwbangma. Later. Iko fridge dukano hapailaikha tabuk khe chwng gadung ang kumui khe fridge nai tonglaio. Iko paina naikhe fridge kumui mono black color. 15,000. Iko kumui no gari boksa ya koi ri rok sinai ta. Ma rong lai kha, moto ma kham. Ta kai mo kitok rok kisa misa pai tongo chwng ko. Paine? O khum buphang no bari paikha hinkhe no ta tani ma tongkha bari sari kha bwla hinkhe tani ribaikha tei ko. Oma, yaphang rok o bujak bai ni kha. Yaphang yuphang se phuche jang ni kha bwla. Asta soton sidi. Alka jaga se mari sini. Sabna nai na phai bai sidi ko burung burung. Tabuk le. Wakre mosdeng chana bagwi ko ready o wakre balok soka fridge o dajak. Ali hoki bwswk thas. Wakni ada songwi paidoro bwla. Iko. Tabuk phulok chai thas mwnwi phainai. Wakre masa balok kha. Chwng nerem se chai tongmani bagwi mosdeng rok chajakliya bwla hwnkhe balok sukamo. Iko naisingtwi phuli phaikha kotorma kotorma khe. Iko khugwi ready khe twi phaikha, moso berma jotono sogwi nai twi phaikha ta. Ita bo kuniya o moso bai berma no som kisa rwi hupui rwi wakre bului risinai ta, hwnkhe no ready wngkha ani wakre mosdeng. Khe chini kitchen repairing khlai rwmani paikha. Iko yang manwi tonjaknai khaina rwkha. Haino watwi phuru rogo hor rogo hwnkhe sunani ta. Baire mang bisi su ang oro su sujakya aswk. Chini tai hamari kwrwikha. Thana ma naijago kha chwng doctor o. Sorry hamya. Haimang haimang kha chwng daily daily no mela muluk korojak. Chini yang mela chwrai phuru thik nai phaimani chini yang Bisramganj mela. Mela muluk phano nukliya. Sida nogo amtwi haimang hamya chaya haimang. Miya no mela to pai thangbai kha, hwnkhe tini phung achiri chiri si ko doctor o thana naina tongo kha. Nogo bo khe kwrwi, nok tala sri ma kwlangkha ani. Nokni ongkhornani sero swkang yang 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 yang. Tongthokna bagwi le ma ongkhorya se. O hamya chaya amtwi hai rok hinwi mang ma ongkhoro. Twi ni wngkhana khopsa. Bini chabi o se ani siram. Aswk damni siram se bini chabi phunuk ba turi. Chabi kwrak mang tokha hinwi nai siram se rwi phele phele khaina se turi bum thule. Bini scooty bo swnamjaknai wng tongkha. Sal phai khe rangni khela, rangni khela tei kunu ya se nok. Sori hamya phano manglai doctor rok ma naijak laio. Scooty ma swnamo. Chana nungna rok ma pailaiya tei hima. Rang tei khati maya, khati maya. Chwrai khorai rok wngkha hwnkhe tei chwng bikhari khabai ano. Rang kwrwi. Chini dega miya baman. Bwrwi sima bwrwi bwrwi. Aithok cute. Mo, ai buma naisik tokha joljagwi ano. Bini bwsano tangma nukmani. Hai boi tongo. Ulta se phaio bo, yathek se swkang phaio bini. Miya nobar kotor ni soi swkang bao bo. Nobar koti se mo bwrwi se khe ba. Robina hwnwi phanai pha bono ama. Robibar achai hwnwi nai. Ang hwnkhe Robi Koina hwnwi rwdi, Robi Lakshmi hwnwi rwdi hwnwi sao. Kan kurkuri rok. Kurkuri, kurkuri, kurkuri. Bini bwsarokno nahadi ya bisingo dai tonwi rwbaikha. Bisingo. Chikon chikon naithok naithok. Nok khali borok. Chwng kwrwi hwnkhe biyang biyang ami rok phai bangkharjagwi tongo saimaliya. Nok tala rwi se kwlangma thangkha. Kebo kwrwi. Nokni kuchukno muchungya ang. Swi rok phai da o dega rokno hamla khai tong phainani. Saimaliya. Saimaliya tamo khainai hamya se hwnkhe bo naijagwi ma phaisinai belai. Cholo. Naijagwi phikwi ko. Nobar phaimani oro sida aro nang sok bwkha se oro sa. Nobar phaimani hai no oro sa. To khum naithokma. Khum naithok. Kaisa khogwi naka. Obono tam khum sidomo naithogo colour. Hospital ni khum. Ayushman. Naijagwi paikha tabuk nogo salai sinai chwng. Bithi rok paiya koi. Oro koita bithi mankha? Kwnwi khe te, kwnwi paijaknai te na. Kwnwi hospital o mankha te kwnwi paijaknai. A pai tongo badu. Ani favorite cool drinks. Ang mo simi no nungo. Tei alka rok aswk nungwi maya. Oka kaham bwla. Bazar o phaikhe no. Ayang bo dam wng twi 40 rupees chikon sake. Bazar o phaikhe mo nungma rang paio. Ta khai iko nogo thangtwi mechanical dukano habwi nai scooty mobil kwcham khasuk kwchal thokliya hinwi nai mobil salary tono ta dukano. Bini mobil nosto wng thangkha sitra mangwi kosom wngwi. Kwcham kaham mano mobil. Kwtal dai rwkha iko. Tei hwnkhe kwcham kosom wng thangkha. Nogo phai sok paikha. Bokhorok samani thangwi naithok ang. Satung manjak kha hwnkhe tangwi o bokhorok le ma sa. O. Biyangni rani achai khe ba aswk satung manjak kha hwnkhe bokhorok satiro. Watwi manjak kheno kongrai wngtiro. Sida bokhorok sa mar wng tongkha. Satung kisa manjagwi phaitwi ma se. Ani aloe fruit tei kisa tongkho nang. Ang mo ma khe thokjago. Pura botol botol pai nungma nangmo hwnkhe. Aske thokjago. Aloe vera dalokjak o jaga. Aswk kotor por dalokjak rok kwrwi ta o jaga o. Sudu fruit tei aloe vera simi o hwnwi no. Haini bagwi pure bwla bagwi dobo dam. Thogo tei kebo kaham mo nungmani. Gadong hwnkhe waisa no hao bwdap. Phaima log log hao bwdap ma kwlai. Current bo thangwi ri rwkha aswk kwpal hamya. Lengma lengsa phaima se fan tola aswk dorop se bo current thangwi se rwkha. Nini khum piyaj bar khai ko naithok khe. Datin barumo. Thas khe. Watwi kwlai kha hwnkhe no bwtwi pepalai tei se bar kha bo. 2000 years later. Hello, phung kaham jotono. Chini life o, chini nukhungo ekdum no hamya choli tongma bagwi kichu phano bwkha swrangya, mokjak mokjak, amtwi hai mang jati gusti kok salaikha hinkhe mwktwi khiklai laijak. Chini family relatives joto hamya mang choli tongma jora bosor. Haini bagwi kunu phano aram nangya, vlog rok khaina muchungya, khaijakya, gubo gurijakya. Nwng gurina phano tongthok chathok khe tongna phano tamo khe tongnai ba family o se hamya choli tongo hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi ang aswk berai rok vlog rok khaijakliya tei vlog rok continue khaijakliya, nogo poito se khaina muchungliya, kebo khaijakliya. Hwnkhe tabuk haino chwng family kaisa kok rok salaikhe mwktwi khiklai lai mang se ma tonglaio. Aswk khe problem kotor kotor kwbangma no tongo, kaisa ya kwbangma tongo. Phone twi rok kok salaikha hwnkhe kaplaijak, mwktwi sokorlaijak, amtwi mang se hwnkhe tamo khe tongthokna muchungnai, tamo khe vlog rok khaina muchungnai ba. Family problem, pressure kwlaijak bokhorogo, haini bagwi ang aswk vlog rok khaitaya tabuk. Hwnkhe agini vlog rok bo edit khaijakya tongkho kwbangma no. Haini kaisa kusu muitu mankha khe khlai narwgo, hwnkhe edit khaijakya haini khiklai tonwi rwo. Bwkhao se swrang yangjak hwnkhe bo boro yang vlog rogo khe boroni swrang ri mansinai ba. Hwnkhe takalai holi thwngwi manliya, tangwi hwnmale chini gusti rok thwijak bwla, hwnkhe 13 din se hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi o 13 din ni bisingo no joto dul rok paithang baikha, hwnkhe aboni bagwi thwngwi manliya, thwngmaya. Mela bo choli tongo chini yang tabuk, hwnkhe mela bo nainani kunu interest kwrwi hai wng thangkha dehero, mane aswk khe chinta bangmani bagwi naina muchungya hai wngkha. Hwnkhe tei kaisa kok, ani B.Ed ni exam rwna bagwi to ang thangmani rok phunugo nongno, haphano result rwmani khobor to ang waisa phano sajakya. Hwnkhe chini duita result no rwkha, first semester tei second semester, osongno exam bo wngkhu. Hwnkhe tei third bai fourth hwnkhe to wngya kho, hwnkhe tabuk wngnai ta third semester ni bagwi tabuk thanai chwng. Chini routine rok rijak, hwnkhe o mano ma thangano. Hwnkhe result rwmani waisa phano sajakya kho ang, hwnkhe ani first semester tei second semester kwnwi no clear wngkha mwtai rokni jarwi tei Saraswati ma ashirbad rwi tongmani jarwi clear wngjakjakha. Hwnkhe baksa baksa rok khanai se bwla porikha rwmale thango, rwnale thango, aborok le phunugo, but result rok ongkhormani rok khe tamo sayo hinwi hwnai bwla, khe aboni bagwi sai rwkha ta nongno, norok bo sai mano nang bwla porikha rwmani rok le ang vlog rok tisajago, result rwmani rok ang sajaya ta aswk. First semester bo clear wngkha tei second semester bo clear pass no, tabuk third bai fourth simi uanamani mwtai rok ashirbad rwthwng, omo bo haikhe no clear khe thangthwng. Ang bwswk kosto khe porimani, ang to bui hai journey bo khaimaya, ang mar kheno kosto khlainai, lai suinai porijajakmani se. Hwnkhe chini college rogo bo kwbangma no back phaikha tei fail bo wngnai tongkha. Ang jodi back rok phano fail rok phano wngwi thangkha hwnkhe ang ma poriglak khamu. Tamo hinmale ang aswk khe journey kosto khe khaimani, ang bar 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 laisui journey khainani ani bagwi sombob ya. Tophano paibo bo hwnjak maya kho, tei duita semester tongkho, oro tamjani wngwi thang khe saimaya bole. Hwnkhe to duita semester ni khobor nokno sai khwna rwkha. Aswk khe family problem wngwi tongo chini, haini bagwi ang kaham khe vlog rok focus khaimaya wng tongkha, norok uansugwi mano. Tabuk mar kheno hamya choli tongo chini bagwi. Hwnkhe amtwi rokno thaisa thainwi kok ma sao.